An et geet lass. Oh Gott, wat hunn déi dann do fir Mie matbruecht? Ech wollt et leider net wëssen. Mat wat fänkt mer un? Géi mol Marquardt Stadium fir neutral ze hale fir eranzekommen. Okay. Ech hunn och bëssen d'Gefill wa mer ëmmer mat Royal Raceway an Yoshi Piste ufänken, dat ass och net esou ideal. Grad déi Yoshi-Piste déi lescht Deeg, fuerchtbar gehal, ëmmer da bal Top 4 oder Top 5 an d'Schnëss krut. Gutt, wahrscheinlech test elo en neie Member, ech weess net wat de mécht. Good luck. Ass de Cloud den Kapitän oder? Ja, ech mengen et ass hire Leader, et ass och deen eenzege vun hinnen deen an der spuenescher Nationalekipp ka spillen. Bass du nach dran oder has du Fehlstart krut? Ja, ech hat Fehlstart. Ah. Ech hunn Triple Reds, nee. Kriss du se agoll? Probéieren eppes. Okay. Ech krut een, kanns schéissen. Ah fuck. Ech hunn e krut, oder? Ja. Was? Sinn hannert der. Ah, déi do. Nach eng Schein. Kucken eppes ze man. Cloud ass erëm duerch. Si laanscht, kann schéissen. Ja, geet op dech. Okay, top. Okay, ech hunn en. Och net. Ah, et ass laggy, well dat do, ech war kloer C bei mir um Screen. Ja, bei mir och. Also du waars laanscht, ne? So, ech geien emol erof, ass mer gegléckt. Nice. Just en huet nach wat, ne? Ja, en huet en nach. Wat wann en se elo schéisst, schéissen ech en of. Oh Gott. Och wann hie wéinst Véierte gëtt. Ech hunn Triple Reds, de Cloud krut. Ah, dat ass vun mir, dofir hunn ech se Ah, dat agesat. bass du, okay. Oh, holy shit, se leckt eppes ronderëm. Ech war genau hannert dem an se gëtt sou ganz spéit eréischt getraff an d'Hard ass scho fort. Setze Bill an oppassen. Ech komm am Bill. Voilà. Na, ech hu safe gemaach, well ech weess net, datt hien a Goldschrumpfstelt net mech krut. Mä bon. Verléiere mer mol just op ee Punkt, 6, wa mer 5, ja. 5, 6. Ja, et gëtt schwiereg, wann s de Cloud net kriss. Deen aner leckt sech do deelweis derduerch. Rip. Ech géif Vario Abfahrt mol eng Kéier erëm huelen dann. Okay. Okay, du hues déi, déi do kënne mer och nach mol huelen. Da se. Das kënne mer nach e bëssen austesten, ech weess et net. Zwee Red Shells. Kanns du laanscht? Äh, na leider net. Hal ee mol ewech. En ass Ech fort. kréien der och elo. Nice. Ech hun nach e Bumerang krut an eng Red Shell. Oh Gott, mäi Feeler. Huet sech do schéin och wech gebeamt. Wow, wow, war dat däi Bumerang? Ass deen do hanne gaang? Ja. Lol. Ass der ass kurz mech gedo ass mech erofgetarget domadder. Ech wosst, ech hunn en eigentlech no vir gehäit, mee okay. Waart ech huelen deen een nach raus. Ech muss elo och Blue aktivéieren. Jo. Fir eng Mënz ze klauen. Ah, den natierlech vum. Ass RIP. Ah, keng Ahnung, klaut dee mécht hei 100 Punkten vun 100 méiglechen. Elo schreift dee mer elo mol Good luck, have fun. Nice. Äh, een huet e Schrumm, den, den aneren huet de Cloud. An Dräierbanann. Okay, ech krut de Cloud. Du hues den, ja. So, wat wanns de no kanns schon nach eng Green hei hänken, wann ech déi Okay. wech ginn, dann ass hunn ech keen Dodge. Sinn Dräier Reds, oder? Ja. Nee, Champignon. Okay. Okay, ech hunn e Schrumpf, sollt eng Blue kommen. Ah, fuck. Oh, déi Green ass nach scharf, ah, soss huet huet der Reds oder wat huet hien do? Ech weess et net. Oh, eng Bomm! Ah, fuck, déi sollt op hie goen. Trefft déi dann hien do net? Wann déi wat trefft, da geet et erëm. Ah, leider net. Dräier Greens. Kommt den Doppelwürfel. Schnell. Ah, Bullshit. Oh, vergiss dat. Ah, dat war mäi Feeler. Déi Bomm hätt sollen nëmme wiederkommen an hien treffen, mä no fënnt och nëmme Schäiss zesummen. Mä dat do misst mir intern e ganz Zäit maachen, mee et gëtt jo och net gemaach, dat ass et jo. Da gi mer ëmmer Matcher an da froen d'Leit sech, jo wéi kënne mir dann ëmmer erëm esou héich verléieren? Allez hop, Kumo déi nächst. Okay. Dat hätt missen Top 2 sinn, wier déi Bomm net gewiescht. Ah, fuck. Nice. Kriss du een? Ech huele gréissten Tuerm. Sinn eng Kéier laanscht. En huet seng Banann geopfert. Hunn en. Ech krut de Cloud, nëmme go. Okay, nice. So, ech krut deen aner och nach eng Kéier. Ech probéieren Ofstand ze kréien. Ja, ja. Mat der Greens oppassen. Okay. Sinn nach scharf. Sinn se. Ass op Banann op. Ja. Ech hu mech ganz an falsch mol treffe gelooss fir en ofzeschéissen. Ja passt klappt. Kriss du mol wéinst eng eent. Yes. Wéi eng Positioun hues du Ben? Ah, ech si lo 3. Okay. Ah, se spillt einfach ze gutt. Ja, es ass esou krass Final Emblem, se hunn och just een dee gutt ass. Et geet duer fir eis do komplett aus dem Konzept dann erëm ze huelen. Ne? Huet dee Red oder wat huet se? Ja, en huet eng Red krut. Hat deen nach eng Red krut oder? Ne, den Horn. Ah. Ass jo erëm éischten do, ne? Ja, ja. Wann e lo kee Schrumm huet, dann hunn ech en. Ah jo, kréit natierlech e Schrumm. Sou krass wéi deen einfach komplett hanne war an erëm esou no vir gezu kritt. D'Fro ass op deen mat Final Emblem och nach glécklech gëtt. Du gesäis jo d'Differenz vun de Spiller, hie mécht 12 Punkte mol einfach erëm äiskal aus. Ja. Du has d'Méiglechkeet duerch Schwätz ze kréien direkt op hie schécken, well een aner ass keng Gefor. Net eng Münz. Okay. Red Shell kënnt. Ja, ech kréie keen Dodge natierlech. Putain, Mann. Red Shell kënnt. Schnell Wat hues du geholl? D'Gamecube Wüste. Okay. Nice. Sollt net op hie goen. Mhm. An de Problem dat hie fortfitt. Ah, ech war dann dann déi Banann. Ja, dat doch schon RIP. Ass onméiglech wéi bei eis ëmmer een Spiller duergeet, dat mer näischt méi kënne maachen, gell? Ech verstinn et einfach net. Splatoon ass och genau dat nämmlecht. Schéissen Red Shells ne? Ass das Dreier? Äh, Véierer. Oh, nice. Dat kann Dir steet lo bëssen. Vu dat déi laanscht hier gaang ass, weess ech zwar net. Ja, ass egal, ech hat zwéi Dodges. Elo ass d'Fro, wann s du elo Zweete bleifs. Oh nee, net eng 3 Rats. Ok, dann hues de nach Chancen iergendwéi, well da wäers de elo duerchgefuer als Zweeten, déi hätten dech allen zwee am Shortcut krut. Ja. Huet de nach Rats oder war dat elo déi lescht déi ech hat? Äh, elo kënnt nach eng. Ok, ech hunn nach een Dodge. Kriss du Disconnect oder? Ah, du Nee, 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 nee. Ah, du hungs bei mir op der Kaart. Ah, de Cloud mit Dreier Chance. Komm, lo nach zwee gutt Items. Ah, 4 Shrooms, ja, dat geet. Schéin eng Banann hei, wann s du aus dem SC do rauskënns. Okay. Ah, déi trefft net wierklech. Wéinst eng Course gewonnen huet, zur Ofwiesslung dann. Ah, mee sou kriss de Cloud, sou muss de dir en auseneen huelen, ne? Mhm. Der wollt mech snipen, huet net hikrut, ech hunn mat enger Wett nach e bëssen alt ongewollt bësse ronderëm gebremst. Easy. Kriss du nach 3 a 4 Wets hannendrun, net nix. Yes. Niente ze mellen. Si wëllen déi F-Zero Pist do. Ja, mir huelen déi dann och, dat se mol duerch kanns. Okay. Mute City ass et jo, ne? Déi, Jo. déi an hate mer och. Wa mir MKU géint déi do spillen, mussen onbedéngt déi Strecken do déi ganz Woch TT fir do, well se wieren se doudsécher. Dat, jo, Big Blue an F-Mute City. Ja, ja. Do ass e bëssen iwwerrasche, well dat ass eise Feeler. Mir ginn ëmmer an déi Match do eran, et ass kee vun TL, absolut keen, dee dat do timed huet. Da wonnere sech d'Leit, datt mer eng Top 4, Top 5 do kasséieren. Also dës Pist hunn ech zwar nach ëmmer drop gehat. Ok, en ass... Ah nee, dat wars du. Ok. Ech war e bësse Mënze sichen. Ja. Fuer him drop. Ah. En Horn. Äh. Und tschüss, Cloud. Nice. Nëmmen drop gelauert. Hien ass net, also en ka gutt fonnt wann e méi mat den Items, e mécht awer ëmmer Feeler ne. Ja, ja. Si elo hei en Sam am Call ass, da giff de Insta ronderëm pinschen, wat ass dat do fir e Lack. Ech hunn e Bob an ech probéieren en enke op engem Ech huelen e Kugelschreiber. Du muss mat Nightos bësse clever Ja, ech krut en. Schéin. Ech den éischten hei auseneen An direkt nach eng. Ah, elo kënnt eng Red Shell. Okay, en huet mech net gekrut. Dat war dann an de Wee geluecht. Ah fuck, den éischten huet eng Bomm krut. En huet meng Banane geklaut, dat ass gutt. Alert eng oppassen. Jo. Yes. E kënnt, ass op Goldschrëmm. Goldschrëmm huet se da, kritt 3 Bananen. Dat do ass elo gréisste Ranz, wann d'Sally Bananen huet an ja d'Sally ze hei oppassen, huet nach eng. Mhm, jo. Sou, déi Banann wann ech gleeft eng Kéier Chance hunn. Nee, natierlech net. Ah, wéivill Banannen dann nach? Ah, Pita. Hues du nach krut? Nee, ech si mer net sécher. Ja, ech hunn en nach getraff, mengen ech. Ja. Leider geet mat der Red Shell net duer, mä bon. Schued. Besser wéi eng Top 2 ze kasséieren. Ja, net do verléieren, mee sou muss de awer mat Leit trainéieren, ne? Mhm. Misst einfach intern dat do och méiglech sinn, mä no Splatoon kréie mer erëm keng 4 Leit, 8 Leit zesumme fir intern mateneen ze spillen. Géint Ech mol erëm Yoshi Piste. Okay. Dat do mech nach net clever, well mat der Red misst just Kéiere méi schlecht huelen, hat mech krut direkt. Schaffe mer mat Windschatten och bëssen, ne? Ja. Ah, seng fucking Banann. Nice. Ah, Cloud. Okay, elo Windschatten. Ah, sorry, ech hat dech rëm schon agesat. Ech Ja, ja, zéien no du vir. op der, op der riichter. Ja. Pass op, huet eng Green Shell, ne? Dat hat bal selwer mat getraff, kënnt nach eng. Oh, de Cloud, den huet elo Ofstand. Mhm. Ah, den aner kritt 3 a 2, hallo. Das ist schön, mir kënnen eis lo bësse pushen. Komm dann nach nach oppassen. Jo. Ah, Kugelwilli kënnt. War dat dein Horn oder him sein? Nee, nee, dat war sein. Boah. Schrom, da Schrom. Ah, nee. fuck, da geet déi op dech. Ja. Mee kanns keng zielen dat deen mat den Items awer och mat etc erem no vir kënnt awer et ka jo net sou schwéier sinn. Du hues jo selwer nach gesot se huet e wäiten Réckstand do. Mhm, do krut de Bullet Bill ne. Ja. Ech kréie Shrooms a Bomm. Ech hat liesen dat se net wëll géint FS spillen an huet se och elo oft genuch géint se erëm verluer, also jo wann déi ze schlecht fir hie wieren, mäi Gott. Also mir hunn an der Zäit oft heiansdo géint se gewonnen, mëttlerweil 8 Matcher um Stéck géint se verluer, dat wëll schonn eppes aussoen. Ja, ja. Den hat er. Was? Cloud huet eng Mënz. Ech kann elo de Shortcut huelen. Mhm. Ech kréie just Mënzen. Ah nee, kritt eng Red Shell. Ah, de Cloud wahrscheinlech Rooms. Yay. Jo. Ja, mee dat do, do kanns net mat Items ronderëm knadderen. Hien huet dat do propper gemaach dann erëm, ne? Naja. Okay, ja, ech krut nach Shortcut. Oder ech krut nach net. Ah, dee Boomerang ass RIP. Pass op, d'Banann huet sech och schéi geluecht. Ah, déi kommen eh un déi dout. Treff wahrscheinlech mech elo nach hei oder dech hannen. Do läit och eng Banann. Ech kommen. Ah, fuck, eng huet jo gutt geschoss. Hä? Dat ass natierlech Bullshit. Schöne Schock. Oh, Dreier. Warte, Moment. Okay, von mir aus. Kommt eng Watz nach un. Cloud gëtt nach gebremst. Ah, lo da awer näischt méi. Ja, bon, do war nix mat Item Luck, huet einfach propper dech do gesniped an all eng Wett och anstänneg dee Moment, ne. Wann s du mat Greens oder sou net dat do hikriss wéi een, da brauchs du net ze wonneren, dass de näischt gewënns. Dat do huet d'Course eben entscheet, soss häss du nach mat hinne kënne virfueren an nach eppes erausschloen, ne? Mhm. Wilder Wipfelberg hunn ech mol geholl. Okay. Schnell Rapture. Ah fuck, komm laanscht. Schéin, schéin. Déi eng geet och schéin propper laanscht. Ah, en huet natierlech Dodges awer fir dann. Okay. Äh, bass du drëtten? Ja. Jo. Sa fiert duerch eng Bomm, okay. Ah, se huet eng Planz. E kritt dech schéin. What? Ah, shit. Däi Mee dréint se dann an. Ah, rip. Ah, ass esou kloer. Ja, ass et och gesi mat der Wett, ne? Ja. Ass och clever. Lo. Ah, hien huet dann eng Planz. Lol, hat Team säin eegene Mate nach. Kann sech erlaben. Ja, do verstinn ech et net. Dann hu mir och sou Situatiounen, wou et safe éischten an zweeten ass an mir verkacken et. An si rappen et awer dat duerchzezéien. En plus op enger Streck, déi mir am Fong als Main Streck definéiere fir eis, ne? Mer nix ze maachen. Natierlech, et war Pech, dass du do deng eege Greens nach kriss an ee fiert dräimol do hin an hier an et geschitt Ja. näischt, ne? Wou ass hie gelant? En ass an d'Mauer gerannt. Ass awer hannert der. Russen oder mir Jo. kruten allen zwee ech déi eng Combo. Ech ass an engem Rad gefuer an deng Rad huet och an engems getraff. Weess wat de Metzler zu mir um Gaming Café gesot hat mat de mit den ganzen Zeenen. Kuck Wat keng huet e Matcher, gesot? kuck keng Matcher méi, well d'Leit just ronderëm kräische géifen. Ah sou, ja. Lol. Ech hoffen, ech net krut. Nö, nö. Ja. Hä? Wéi? Wat huet hien da lo? Hä? Hä? Wéi? Den Hm? hien huet de Shot ab äh, verbockt. Okay. Ah, ech haassen déi Streck, elo ech krut se. Oh, eng Bomm. Oh mäi Gott. Ah, wat lecken ze Da läit eng Banan, ech weess et och net, eng Banan do erofgeluecht. Was? Ah, ech an déi do Schrumsen ass Trip. Ah, se Bumerang. Komm, gutes. Ja, schon hier getroffen. Oh mein Gott, fuhr, ich schrumm. Goss. Ja, oh, what? Oh, putain. Ech hu se no vir geschoss, déi Green, ne? Ja, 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 nee, mee si vun an de Shot an da sinn se awer an der grousser. Ja, ass bësse lëscht gewiescht, dat do, mee bon. Eins eng Kéier e bësse erëm gutt verkaf nach. Wat soll mer nach huelen? Ah, Baby Park als gudden Ofschloss, Hebe Delfin Lagune. Oh, gees du ewech. Baby Park. Komm baller hien direkt of. So. Ah, Redshirt. Oh, een dréint bei mir an de fiert normal virun. Ja, keine Ahnung. Ech weess net, ob en dodgt oder net. Hun e gesniped. Nice. Ech hun den Horn. Nee, en huet schwaarz. En huet just nach eng déi aner hun ech elo all krut. Okay. En aner huet eng Planz. Greens Backspam vläit treffen déi. Ja ech mengen se huet getraff. Schein oder wat war heen dat? Ja hie war dat mam Horn. Ah, schon fertig. Ah, All ee Punkt verluer, jo. Gesamt bëssen héich fir en CWC, mee jo, shit happens. Gesäis du, déi hunn 80 CWs a mir hunn der 30 a mir waren eng Kéier zäitgläich CW gläich oder sou, ne? Ah. Vum Score hier, ne?